Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Pengerusi Majlis. Yang dihormati barisan para penasihat hakim yang adil dekat sesama, yang saya muliakan guru-guru, kawan-kawan dan para hadirin yang dikasihi Allah sekalian. Pada hari yang mulia ini, saya akan menyampaikan sebuah cerita yang bertajuk 7 Pemuda yang Beriman. Kawan-kawan, dikisahkan pada satu hari seluruh kaum dalam bandar berkumpul untuk menyambut perayaan. Ketika itulah para pemuda Ashabul Kahfi menyaksikan menjadi perbuatan syirik kaum mereka. Lalu dengan ilham daripada Allah, mereka mengambil keputusan untuk mengasihkan diri di salah satu gua di pegunungan. Ketika lantas mereka memohon kepada Allah agar melimpahkan rahmat ke atas mereka di dalam gua itu. Doa mereka tercatat kembali dalam surah Al-Kahfi ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iz awal fizyatu ilal kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada. Maksudnya, ingatlah ketika pemuda-pemuda itu berlindung dalam gua, lalu mereka berdoa, Ya Tuhan kami, berikanlah rahmat kepada kami dari sisimu dan sempurnakanlah petunjuk bagi kami dalam urusan kami. Lihatlah betapa pemuda Al-Kahfi mengharapkan rahmat Allah dalam menghadapi ujian tersebut. Sejak akhir-akhir ini, banyak dilaporkan berita remaja yang membunuh diri kerana masalah yang dihadapi dan seolah-olah mereka putus asa dari rahmat Allah. Jadi kawan-kawan, janganlah kita sesekali putus asa dari rahmat Allah kerana rahmatnya amatlah luas. Kawan-kawan, dengan izin Allah, akhirnya mereka sampai ke gua. Bersama-sama mereka terdapat seekor anjing setia duduk di depan pintu gua dengan memulakan kedua-dua kakinya. Allah SWT kemudian telah menidurkan para pemuda dan anjing tersebut selama 309 tahun. 309 tahun? Ya kawan-kawan, mereka tidur dengan hanya menutup seluruh mata dan memberi selang mata lagi untuk terus menerima berkadar oksigen. Allah juga telah membolak-balikkan jasad mereka ke sebelah kanan dan ke kiri supaya aliran darah terus mengalir seperti normal dan tidak dimakan oleh tanah. Di mana awal surah Al-Kahfi ayat 25 dan 26. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walabisu fi kahfihim salasamiatin sinina wazdadu tis'a. Qulillahu a'lamu bima labisu. Maksudnya, dan mereka tinggal dalam gua selama 309 tahun dan mereka tinggal selama 300 dan ditambah 9 tahun. Dan katakanlah Allah lebih mengetahui berapa lama mereka tinggal di gua. Kawan-kawan tentu hairan bagaimana peristiwa ini boleh berlaku, bukan? Sebenarnya tak apa-apa yang mustahil bagi Allah. Itu masa mereka tertidur. Berapa lama agak kita tidur? Mungkin sehari atau setengah hari kot. Kemudian salah seorang daripada mereka berkata, kamu lebih mengetahui berapa lama kita di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Innahu min yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatin wa lan tuflihu izan abada. Setelah itu mereka menyuruh salah seorang daripada mereka membeli makanan. Namun mereka berpesan kepadanya, kau kena berlengan lembut, jangan sampai tercita rasa kita tahu. Lalu keluarlah pemuda itu ke bandar. Kembangan mereka telah dicatat dalam surah Al-Kahfi ayat 20. Maksudnya sesungguhnya jika mereka mengetahui tempatmu, nescaya mereka akan melepaskan kamu dengan batu atau memaksamu kembali kepada agama mereka. Dan jika demikian, nescaya kamu tidak akan beruntung selama-lamanya. Kawan-kawan, begitu tu sekali pemuda Al-Kahfi mempertahankan akidah mereka. Mereka begitu bimbang akan dipaksa mensyirikkan Allah. Begitulah nasib yang sama menimpa saudara Islam kita di Rohingya. Mereka telah diusir dari kampung halaman, dibakar hidup-hidup oleh para tentera dan sambil muda sehingga syahid hanya kerana mempertahankan akidah mereka. Oleh itu kawan-kawan, kita hendaklah mencontohi keutuhan dalam mempertahankan akidah seperti keutuhan Ashabul Kahfi dan saudara kita di Rohingya. Kawan-kawan, dengan kehendak Allah rasanya terbongkar. Bukankah itu mata walamu? Ujar seseorang ketika pemuda itu membeli makanan. Pemuda itu amat terkejut dengan apa yang didengarnya. Barulah dia sedar bahawa zaman telah berlalu beberapa kurun. Pemuda itu telah dibawa menghadap pemerintah pada ketika itu. Lantas melihat kebenaran pemerintah dan kaumnya berangkat ke gua untuk melihat keadaan penghuni gua yang beriman. Akhirnya para pemuda Al-Kahfi bertemu dengan pemerintah dan menceritakan kisah mereka. Setelah itu mereka berehat kembali dan pada ketika inilah Allah mematikan mereka. Setelah itu pemerintah dan kalangan mereka telah mengambil keputusan untuk membina sebuah masjid di sisi gua itu. Kemudian Allah dalam surah Al-Kahfi ayat 21. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala banu alaihim bunyana. Maksudnya mereka berkata, dirikanlah sebuah bangunan di atas gua mereka.
Lihatlah kawan-kawan sekalian, ramai umat Islam tidak mengamalkan sikap berhati-hati dalam menjaga kebenaran. Mereka suka menyebarkan berita kurang kasih di dalam laman sosial. Alangkah seronoknya sekiranya kita semua dapat mencontohi sikap kaum dan pemimpin dalam kisah Ashabul Kahfi yang terlebih dahulu memiliki kebenaran serta segera beriman dengan kebesaran Allah SWT. Akhir kata, terimalah serangkap pantun dari saya. Ashabul Kahfi, pemuda beriman, demi akidahnya mau dipertaruhkan. Ayolah kawan, ambillah teladan. Itulah contoh mukmin pilihan. Kisah Ashabul Kahfi. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.